Черкестан сөйлейміз, күн яқшы болсын, байлы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Баслаймыз біздің замандасларымыз деп аталған радио беруімізді. Биылғы ел біздің республикалық кітапханасына мерекелі ел болады. Халимат Байрамукова атлы кітапханасы биыл өзінің 100 жылдығын белгілейді. Сол мәнеде біз бүгін өзімізге қонаққа кітапханадың алдышы құлықшыларының бірісі Наза Уракчиеваны шақырғамыз. Қош келдіңіз, Наза. Наза, сіз бізге келе тағаныңыз бірінші келе тұл, бізге еда келе тұрасыз, айтып оздық, биыл 100 жыл болады біздің кітапханаға, республикалық кітапханаға. Әлбетте оның тарихы да айлақ қызықлы. Соту ма, соның тарихы ақында біраз хабарлап басталсаңыз екен. Айтайын бір-екі сөз со тарихтың ақынан. Біздің библиотекамыз, орысша айтсаң, ровесница республики, екеуіне де 100 жылдық библиотека. Бірінші библиотека ашылған адвокат Алиевтің үйінде. Құры 5600 книга болған. Со книгарды оқитан адамдар үшін 6000 үшкерім ағынлар. Ансон басқа үйде болған, ансон қауға заматында ярцы янған, ярцын музейге бергенлер. Сүйті-сүйті 1960 бірінші елда яңғы библиотека салынып, сонда көшкен, и сөйлі өшкім сөй библиотекада 500-ден көп книга жиылған сөйлі. Бүгінгі әлі қайда айтысын кітапханаңыздың біз. Кітапхана деп айтамыз, ноғайшылатып, сонан себеп икон республикадың орталығында орнасқан, ярасықлы меканда, сөйлі түрлі үнсілерді бар, әлбетті 100 жылығыман байланысты. Не затлар ауысқанды сіздің кітапханаңызда? Бек көп түрлі үнсілер болған, солықын елдің ішінде 5 керен библиотекады түрлендіргілер атын. Міне 2000 жылда библиотекада Халимат Байрамукова атлы аты берілген. Сонан бертін библиотека соның атын үйрістеді. Көп затлар етеді библиотека. Книгалар язадылар. 5 мүлет біздің немізде, республикамызда. Со 5 мүлеттің ішіне ноғайлар. Ноғайларға бек көп мероприятиелер ұзғарамыз библиотека. Презентация. Міне, любой книга шықса, сол книгады обязательно презентовай етеміз. Шақырамыз студентлерді, школьниклер сор, білсін сол адам мақынан деп. Иконлерді шақырамыз құрсо нетпе, сол айтсынлар сол книгадың ақынан деп. Адеп балалар білмей керекілер сол адамлердің ақынан. Сөйлі сол интернетпен аз оқиыдылар, тем более классиклерді вообще оқымайдылар балалар сөйес. Соны ашалсамыз. Ел сайын неделі Ногайской литературы и культуры озғарамыз. Обязательно бір или юбиляр, или бір, знаете, общественный деятель, соны озғарамыз мероприятиярымызды. Бек интересный болады мероприятиярымыз. Наза, мне биылды алып қараған заманда, сіз ел сайынды ұзғарасыз, ама биыл мерекелі ел оғана себеп. Сіз, мен білемен, бізде неше бір мерекешілерді болды, Суын Капаевтың үйкөнесі мерекесі болды. Соларға да сіз амаламалар ұзғарғасы, кешіліктер ұзғарғасы, сұлтума? Биыл Суын Капаевке, Суын Имамалиевичке, Суын мерекесіне посвящайтып, ұзғардық мероприятиеді. Бекарозды, балар, ятлауларын оқыдылар, театр. Спектакль көрісті, ноғайлар нәлер қайым бегару ұзғарылады, сөйтіп санаймын мен. Бұзың кешіліклермен? Аши. Адеп, әзірлейміз көп книгалар. Міне 100 жыл библиотекаға бұзым адел книга шығарды. Страница истории библиотечного дела. Первый директордан баслап, саулай неше директор болған библиотекада, неше адам құлығы өткен, мүні каждыйың биографиясын, білмей қайдақым ел үзілегем, сордың биографиярын ерін саулай картлерімен айтқым еледі ноға директорда болған Казов Курманали Кучукович деп. 1957 жылдан 1963 жылға шықметкен. Со құлғы титан заматында библиотека мұны яңғы здание көшкен, со қарлеген көтерзатыларды көп ярдам еткен библиотека.
Сонның ақынан көп язғамыз. Бүгінгі күнде сіздің яшауыңызға дейді. Мен білемен көпелардың бойында тысын, мұны меканыңызды ярастыру, құлықлар бардырылмай тұрады әнеді, сөйлеу заманда бардырлады. Қайтып түрленікті, түрленем затлар әтілінгенді? Түрленеді, скорес озат анадымлер, қайды ярасықпон библиотекамыз. Біздің главамыз бек ярдам етеді библиотека, сау болсын. Библиотеканың іші де, терезерін де, нерін де ауыстырғаннар, үшін түрлен ғон. 100 жылға библиотекамыз бір түрлі ғон. Наза, әлбетте, сөйлегі заманда көп адамдар интернет арқалы, қайдам телевидение дейміз, не дейміз, қолымызға кітапты сылап, кітап оқыған дей, ондай заман да болмайды. Ама тавлатанда болар, келеділер мадамдар, балалар, ясауқалар, келеділер оқымасы үйгендер бар ма сөйледі? Келеділер, медколледжде яңа түскен балалар келеділер. Басқа нерден де келеділер, құры интернеттен табиғат тусында ол книгаларды, во-первых, баға сатып ама ол книга келеділер оқыма. Биыл міне 100 жылдыққа министерствода ару ярдам етті, бек көп книга, подписка ақша берділер, көп книга алдық. Саулай нәрденде экономика, қайым юриспруденция, история. Міне электронный деп айтылады, сөйлі көп кітапларды соны неге көшіреміз, компьютерға ашып қараған, ашып оқыған дей. Кітапхананың өзіне бармай қолларына қайдам гаджетлерін алып сонынан қараған дей. Сонды амалар бар мысы? Сонды амалар ойланан сөйтпеге? Бар, бізде міне филиал президентской библиотеки имени Ельцин ашылғанда, сонда келеділер балалар ашып қарайдылар электронный библиотекада. Оқиыдылар, керек затларды распечатывайды, алып кетеділер. Кітапқа сөйлеу қадей есетілінеді. Міне көп кітаплар ескіреділер. Қайдам бұрын алдыңыз замандағы художестволы адабиятты қайдам қарасаң, мүлет адабиятын қарасаң, сізде яңыртылғандай, қайдам толластырғандай кітапханыңызда амалар боладылар ма? Етілінеділер ме созатыларға? Етілінеді. Міне әтінеуін Курмангулова Шагидат Азаматовна звонит сұрады. Бізде Курман Алиевтің книгасы бар. Мен хранение түсіп қарадым бар, 1939 жылда шыққан книгасы ацифровывает етілінген, и электронный библиотеканында қарап оқымауылақ, и депті келіп қолын алып оқымауылақ. Маға ардайымда қызықылы болатайын, назамыне бұрынғы кітаплар сақланғанар мы сақланған кітапқан аңызды? Сақланған бар. Қайырды тұрадыларды олар, қайтып сақланадыларды? Книжный памятник едіп айтылады, сонда отдельно саулай со алдыңғы бұрынғы книгалар сонда отдельно тұрадылар. И мне адем келсе, я зады отдельно, ну, просьба, неден выдать книгу, сонан береміз со книга. Берме боласа, сонды бұрынғы кітапларды қолға? Со кітапларды үйгі неге әкетіп болмайта мұр тек сізде? Тек сізде. Сіз өзіңіз назы копиялардан бері құлығы өтіп келесі кітапханада, неше ел құлығы өтесі, қайты байланыстырғасыз өзіңіздің яшауыңызды? Қолды құтылғаннан соң Душанбеге институт культуриға түстім, красный диплом, қызыл дипломын құтылдым. Кенде мұнда кедім библиотека. А факультетің қатеді? Библиотечный. 1900 жыл, 87 жылда кедім, 30 сентябрьде мұны 35 жыл. Бұйылды сағадан берекен? Аши. 35 жыл құлығы тез? 35 жыл, аши құры бір ерді темен. Деп, заведуща дела. Қайдам кітап ханада еңде әлеметі, еңді сізге ярайтан не затты құлығыңызды, өкінмейсі сайлағаныңызда? Өкінмеймін, кішкелеймін, адыхабілді оқығаман школда. Со школдан шықсан, всегда библиотека кіріп кетті танем, детскі книга алып. Сонда Карасова Нина құлығы танемді. Со вот, мені кішкелей, со қайым бек ярата танем, со библиотекады. И құтылғанда ойландым, қайда түспе ойлақты библиотекші факультет сайладым. 35 жылдан бері өтесіз. Республикамыздың 100 жылдығына қайтқан заманда, кітап ханадының 100 жылдығына қайтқанда, ел соңына келеді. Енді әлбетте бір кешіліктеріңіз, ойланған заттарыңыз бар бар, қайтып бажарма ойланасыз елді? Көп бар ке, енді кешіліктер, көп затты енді ойланамыз етпеге, выставкалар қайым. Енді конференциямыз алдыда бар, ЮНЕСКО конференция правы еті типіз, тілер нақынан.
соны әзірленеміз. Мені сөй 100 еллықты ұзғартық, енді со конференция әзірленекпіз. Сізде кітап ханада тек кітаплар тұл. Сізде тұл яшауман яшайсыз, түрлі амалар ұзғарып, ее ұзғарасы тұл маңызды. Құр книгаман етпейміз, енді қатнасамыз. Программарлар түрлі-түрлі культура России. Бек көп мені газетлерді нерге переводит еткеміз, ацифровывайтып. Көшіріп тұрасыз. Ага, электронный носительлерге. Со мені қай заман шығып паслан первый газет «Красный Черкесе», соңнан бертін мені жиылған 61-й годқа шығым газетлер. Құлықтады тоқтатпайсыз? Тоқтатпаймыз. Мен білемен сізде кітап ханада әнте бір конкурсларды ұзғара тұрасы соту ма? Мені районлар ара, қалалар ала, солардың да бір тамамлары бар бұр. Яңлардан мені читайым Расула Гамзатова деп ұзғардық. Бек сау осын деп звонитетті. Дагестаннан представитель. Орда көрелілер біз мететтан құлықларымызды. Көп, мені сөй декабрде Фазу Алиеван юбилейін әзірлейміз сонды конкурс. Құлықларымын алысамыз. Онда қатнасадылар районының адамлерді сөйтір ма? Обязательно қатнасадылар. Саулай, мені сайлаймыз. Қайсы мілет, мені 5 мілеттің ішінен саулайында қатынасыңар соны егедіп. Мен білемен ұлы аталық қауғаның темасты сізге юық тема, неге десең, сіз өзіңіздің құлықларыңызда, сонды кітаплар да әзірлейсі, ентіқлар да әзірлейсі, шығарған да әтесі, соның ақтан да бірек сөз айтсаңыз әкет. Со, біз ма делдің айтайым, баяқ за Белоруссию деп, они сражались за Сталинград, «Строки опаленной войной» деп, письмо ұрқыры саулай книга. Ну, сонды мне книга шығарамыз. Ой, конкулық? Календарь составляет, еміз мне 23-й годқа календарь составляеттік. Сентябрдің басында ивердік Осетия. Осетия шығарат Саулай Юфудың бірге совместно етілген календарын. Саулай мне мерекелі адемлерді, общественный деятельлерді Саулай включает кеміз. А ұйқын құлық, оға көп заман керек, оға адемдер керек, оға қолылар керек, осатларымын кім қаршы еді? Мені әдделді 6 адем құлығы өтеміз біз. 6 адем үшінде үшеу сектор краеведческі библиографии деп айтады. Анар государственный библиографии. Государственный библиографии саулай мені Карачаево-Черкесия шығатан печатный продукция сонда язадылар. Со летопись печати Карачаево-Черкесии деп айтылынады. Ел сайын соңын қарлаймыз. Елдің соңында уже саулай шыққан еді. Баспа әзірлейсіз. Ашы, баспа әзірлейміз. Сау болыңыз, Наза, келгеніңізге, хабарлағаныңызға. Мен сізді ақиректен құтылайымын. Мене сіздің құлығы өте таған еріңіз кітапхана, республикалық кітапхана бұйыл 100 жылдығын белгілейді. Сол икон мерекеге әрбірімізде бір келісетін боламыз, неге десең, біздің әрбір мүлеттің, әрбір райондың, әрбір газетамыздың, халқымыздың сол белгілері, жазылғандары, олардың тарихы сізде сақланады. Сау болыңыз келгеніңізге. Сау болыңыз сізде, шақыратаныңызға мен.
20 йылдан артық заманның бойында бұл орталық ясы етпегенерге арияқлы ярдам етіп келеді. Сөйлігі заманда оны 80 бала йоқлайды. Олармен 8 көп түзіліп, арбір көпте 5 тербелаушы құлық өтеді. Көбісінше әлде мұнда қиынлы яшауалерге шыраған балалар түседілер. Түнеуінлерді сосы орталықтың қалыбында социалық ярдам етуге қаратылған яңы регионлық майдан түзілген. Биылғы тамбыз айынан алып, бізім орталығымыздың қалыбында Қараша Шеркеш Республикасының ӨСМ социалық өрлену, ем республикадың бағалардың праваларын қоршалау бойынша елшіліктің қатынасуымен қиынлықты көрген ясы етпегендерге қаратылып, майдан құлық өтіп басылған. А также детям, возвращаемым из зон боевых действий. Данный проект реализуется фондом поддержки детей, находящихся в трудной жизненной ситуации, и органами исполнительной власти и субъектов Российской Федерации. Бұл социалық проект арқалы ярастырылған майданда балалар еріклерін язваға, алданмаға, келісілі арияқлы пайдалы ярдам алмаға да боладылар. Мұнда келген балаларға йоғары кеспілі деме өтілінеді деп беріктеділер құлықшылар. Бізім есабымыз, балалар бізім центрымызда үйде болғандай, школға барадылар, яшайдылар мында, бізді олар мында яшаймыз, урок өтеміз, занятиялар проводит етеміз различные. Яңы проект, инновационный проект, балаларға ярдам етпеге. Қиынлық көрген балаларға. Біз мында олармын яшаймыз 24 сат. Біз пасменам әтеміз. Балар мында яшайдылар. Мындан школға барадылар. Мында учителарымыз бар. Учителарымын урок әтеділер. Олар бізге үйренеділер бек. Бізді оларға үйренеміз бек. Олар кетек заманда мен бек аяймын ондай балаларды. Олар кеткілері кеме кетеділер. Ата-анады йою, балаға қаратылған қиянатлықты, табиат бәле қазады, қауғады бастан кешірген сәбилер, ем олардың юықлары надежды орталығына келіп, бары келесі ярдамды толысын шалмаға боляқлар. Бары затта тегін ем ясыртын болдырляқ. Балықшылық тармағы сөйлігі заманда бізім республикамызда яңылық болған үшін соңы елларда кең яйылып басылаған. Ауыл ерлерді ешетеген адемлер көллер қазып, балық еверіп, оны асырауман етімісілі кәрлейділер. Қызыл Тоғайдан Ахмет Кумуков балықшы, ертеден балық сылап келген. Ауылде суда балық көп заманда су балықлар сылайтан еді. Сөйлі байыр көллерге келе тұрады. Өзім как любитель суда жүремін көп, и мында балықлар. Ну, мырза балық дейді, сүйрік бар, конек бар, ярқай бар, падус бар, сол балықлар. Ну, мен өзім слама сүйемін, слайман нейтәкті. На прутларда да, мәне Қалымбек мырза, әкім, еліктің прутында нелер, талсалоп бар, амур бар, сазан бар, карплар бар, окунлар бар, шукалар бар. Сол заманда, вақытында былай, слама болады, любой заманда да балық барады. Май
июнь, июль, август, сентябрь ару. А октябрь уже надо идти нет пейда. Ну, мен слайтан, надо отырған, мен, ну, слағаман бір, екішкірі. Нелер, сазанда и амур. А талсталып, мен слап білмейді. Хайрбек Эмзеев ауылдың егіт ясыларының бірісі өзінің керектегі яшауын ауылман байланыстырады. Соңы елларда көлдің түгерегін ярастырып, мұнда балық еверіп, балықшылықпан қызықсынып басылаған. Тойған ерді ит ерер, туған ерді ер ерер деген ноғай айтуын азылап, әрекет шегіп, келім көргісі келген адемге орау йоқ. Сүйгон іспен туған ерді де кәрлемеге болақ деп санайды яса дем. Балықты кішкейлей, балалай, біз енте, біз заматында сеткада йоғыды, ақыртын авайдан неден қар терезеден неден алып, ағамман неге ойға баратанек. Кішкі икон терен суға да кіре алмайтанек, мен ару ялда пілмейтанек, мен те сүзіп ақыртын кішкі ярқай, боқай, сонды балықлар сылап үйретанек. Ойдан мен үйтіп көп балық сылай оқпан, но бізде ауылдан сылайтанлар бар балық. Айым. Балықлар алдын алашорғай көбеді, форель. Соңғы елларда азайған аше ковид озаматына адеп, ярқай, боқай, сүйрек, конек, онды балықлар бар бізде. Көлді қазваға мен Москвадан кейін заматында бір зат етпей әкереді. Кішкі балалай мен үйде ғай малғар аман атпан үргімен қайтып үйтіп бек тартпайтан әтсерінің біраз безгенім. Сон папамда қасында айланады, папамның есінде бұғын, Мұрат болған, сонына көлғазваға. Сон менен сорайды, зат етіксін ашы, зат етіксін деп сорайды. Мен айтаман, қайым білмеймен, бір ши етсем екен деп, етін пұрут етін кемейім деді. Мен айтаман ашы, болағы әттедім, қайтып қазылақты, зат етілікті, қайерді етілікті білмейтәнім. Сон атам ертеден бертір, сон ойланып тұрған екен, юрмен сәк орыстейм деп. Со мне келіп лайда қырдың үстінен атаман тоқтадықтан әйерді қарадық. Со мен қарадым, мен өзімде худырафты құтылғаман, сразым қарадым, қайырге зат ярасық етпе болағын, нетегін. Балықта үйтіп басында йоғы да мен үшін айтсаң. Мен как художник өзім ярасық етіп отырлатаған, ғайым байырам не атқаратан ер, со ерлерін ерді қарадым. Бір-біріне қайдам мешет етпей еркінне қайым балалар мен ермен кеседе балаларыне шауып еріп еркінне отырғандай бес ер бөлдім мен бес ерге. Атам қалғаннан соң уже мен елкемге қалады, балықты да қарамаға салай затты уже өзім етемен. Сонан себеп балықлар міне былтыр ібергемен. Балықтында елден елға ұсталанасын, қайтып қайсы балық ібереіксін, қайтып қайсына қады ем береіксін. Мен былтыр яздықта амур ібергемен көголен жиді. Нәдің көлдің ішіндегі қайым саулай көголенді неді қамысты сор тазалап тұрады. Орды ібермесін, ішінде қамыс басып, қайым балықсыз айтанда балықсыз аляқту, рызатты ет аляқтусын. Сөйлігі заманда аз-аздан Хайырбек мұрадына етіп барады. Біргесек зат еткен көл аяғасын ярастыру құлықлар алды да енді көп. Іс мұраттан. Тезден мұнда терек өсімікілер де сүйкілер түгірек яқта түрленек. Бәлі елдасылар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Яқшылық бар қалыңыз.